тириэрдэллэр. Бэҕэһээҥҥиттэн Дьокуускайга аан дойду араас муннугуттан сүүрбэччэ учуонай мустан былырыын саас Новосибирскайдааҕы арыылартан булуллубут мааманы чинчийэллэр. Бүгүн учуонайдар мааман этиттэн наадалаах хааны ылан, кыылы клоннуохха сөп диэн быһаардылар. Бу туһунан Россиятааҕы антропологтар медицинскэй ассоциацияларын президенэ Радик Хайрулин иһитиннэрдэ. Ол да буоллар учуонайдар клоннаммыт мааман 43 тыһыынча сыл анараа өттүгэр үөскүү сылдьыбыт кыылтан атын буолуоҕа диэн этэллэр. Кэлбит учуонайдар булуллубут мааманы хаһан да көстө илик сэдэх булумньу быһыытынан сыаналыыллар. Сохранность такая есть, уже вопрос о том, что можно ли клонировать, ну это пусть решают те люди, которые хотят этим заниматься. Для науки вообще уникально, как оно могло сохраниться, какие могли быть такие природные консерванты у нас в Якутии, в нашей земле, это же вообще, вот это сенсация. Республика президента Егор Борисов бэйэтин интернет-блогар Тиксиигэ буолбут быһылаан туһунан санаатын үллэһиннэ. Бу күннэргэ мин аадырыспар республика олохтоохторуттан уонна общественнай тэрилтэлэртэн бэйдиэ сылдьар ыттартан нэһилиэнньэни харыстыыр туһунан ыҥырыылар киирэллэр. Дьон наморднига суох, быата суох сылдьар ыттары тутары уонна ытары көҥүллүүргэ көрдөһөллөр. Ол гынан баран көрүүтэ-истиитэ суох кыыллары суох оҥорууну үгүс дьон сиэрэ суох быһыынан ааҕаллар. Былырыын маннык балаһыанньа бөрөнү кытта охсууга үөскээбитэ, ол да буоллар сөптөөх миэрэ ылыллан бу кыһалҕа сыыйа туоратыллан эрэр. Сорох дьон сокуон ситэтэ суоҕун этэллэр. Кырдьык, ыттары ыллын да өлөрөр бобуллар. Ол эрэн, илиибитин ыһыктан санаа саҥа быһылааны күүтэ кэтэһэ олоруо суохтаахпыт. Ааспыт күн Москваҕа сылдьан республикаҕа бэйдиэ сылдьар ыттар ахсааннарын аҕыйатарга эбии миэрэлэри ылар туһунан ыйаах бэлэмнииргэ соруйдум. Салгыы көрүүтэ-истиитэ суох ыттары дьиикэй кыылга тэҥниир туһунан республика сокуонун ылынар наада диэн президент этэр. Сарсын Дьокуускайга куоракка Украина олохтоохторун өйүүр миитин Ленин болуоссатыгар күнүс биир чааска буолуоҕа. Миитини Эдэр гвардия холбоһук тэрийэр. Манна Саха сирин общественнай тэрилтэлэрэ, политическай партиялар, регионнааҕы отделениелар уонна куорат олохтоохтор кыттыахтара. Билигин экраҥҥытыгар көрөр счет нөҥүө Крым автономнай республикатын олохтоохторугар көмө оҥоруохха син. Уустук балаһыанньа түбэспит дойду олохтоохторун өйүүр сыалтан Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министерствота счет арыйда. Бүгүн Мирнэйгэ Российская Федерация правительствотын председателин солбуйааччыта, Дальневосточный федеральный округка Российской Федерация президентин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев кэлэ сырытта. Кинини Саха Республикатын президента Егор Борисов уонна АЛРОСА акционернай компания президента Федор Андреев арыаллаатылар. Делегация составыгар маны таһынан АЛРОСА бастакы вице-президена, толороочу директор Игорь Соболев уонна да атын официальнай дьон киирдилэр. Кинилэр күн бастакы аҥарыгар Мир сир аннынааҕы рудникка сырыттылар, шахтаҕа түһэн сир аннынааҕы инфраструктураны көрдүлэр. Салгыы үс нүөмэрдээх байытар фабрикаҕа уонна алмаас сортировкалыыр кииҥҥэ сырыттылар. Күн иккис аҥарыгар алмаас хостооһунун салаатын инники сайдыытын боппуруостарыгар анаммыт мунньахха кытыннылар. Бэбиэскэҕэ икки боппуруос турда, ол курдук аҕыйах алмаастаах сирдэри туһаҕа таһары уонна Мирнэй аэропордун федеральнай бас билиигэ биири боппуруостарын ырыттылар. Бэҕэһээҥҥиттэн Дьокуускайга Бүлүү куората тэриллибитэ 390 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр саҕаланнылар. Бүлүү делегацията республика президенин Дьокуускай куорат депутаттарын кытары көрүстэ. Бу сарсыарда 10 чаастан Саха СССР биллиилээх государственнай деятелэ Гаврил Чиряев памятнигар уонна Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания олбуорун иһигэр баар сквергэ Советскай Союз геройа суруналыыс Николай Кондаков памятнигар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бүлүү улууһуттан элбэх биллиилээх дьон тахсыбыта. Кинилэртэн биирдэстэрэ этнограф Андрей Попов буолар. Ол курдук эдэр сааһыттан Санкт-Петербургдааҕы антропология, этнография музейыгар үлэлээн, Сибиир төрүт олохтоох омуктарын үөрэтиигэ улахан өҥөлөөх. Сиһилии биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Санкт-Петербурдааҕы антропология, этнография музейа мөлүйүөнүнэн ааҕыллар сэдэх экспонаттаах аан дойду тарбахха баттыыр улууканнаах түмэлэ. Манна Сибииргэ түөлбэлээн олорор төрүт омуктарга анаммыт салаа биир бастыҥнара. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн бу 27 тыһыынчаттан тахса кэм-кэрдии сотуллубат туоһута мунньуллуутугар биллиилээх этнограф Андрей Попов сүҥкэн өҥөлөөх. Кини өссө Ленинградка студенныы сылдьан музейга үлэлии киирэр уонна олоҕун усталаах туоратын Сибиир төрүт омуктарын олохторун-дьаһахтарын, культураларын үөрэтиигэ аныыр. Ол иһигэр Нганасан уонна Долган норуоттарын анаан-минээн үөрэппитэ. О Долганах до Попова, в общем-то, ничего конкретно академического такого написано не было. И он был первый, кто составил монографическое описание этой культуры сначала как статью, а затем выпустил такой том, как «Долганский фольклор». Улахан учуонай Бүлүү улууһун Үгүлээт нэһилиэгэр аҕабыт дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ эрээри, уу сахалыы саҥарар, ону ааһан төрүт тыл сүөгэйин-сүмэтин этигэр-хааныгар иҥэринэн улааппыта. Ол да иһин саха фольклорун киэҥник үөрэппитэ, ону таһынан Бүлүү ойууннарын кыырыытын, сиэрин-туомун сурукка киллэрэн турар. Ону учуонайдар Розалия Бравина уонна Василий Илларионов билиҥҥи алфавитынан бэчээттэтэн таһааттарбыттара. Биир өттүгэр кини нуучалыы суруйар, сахалыы суруйар, бүөтүн алфавитынан, иккис өттүгэр онтукатын тылбаастыыр уонна ойуунун кыырыытын барытын ойуулаан суруйар. Бөдөҥ учуонай аҥаардас этнографияны үөрэтиинэн муҥурдаммакка, олох сайдыытыгар эмиэ кылаатын киллэрсибитэ. Холобура, Таймыыр уокуругар оскуолалар аһыллыылара, Дудинка бөһүөлэгэр кыраайы үөрэтэр музей тэриллиитэ кини үлэтин түмүгэ. Кини бу үлэлиирин тухары сүрдээх элбэх проекка кыттыыны ылбыта. Ол курдук холобура ити историко-этнографический атлас Сибири, народы Сибири диэн олох фундаментальнай академическай үлэлэр тахсалларыгар бу хотугу, ол иһигэр бу сахалар Саха сирин норуоттарыгар кини анал ыстатыйалары суруйбута. Историяттан көрдөххө, Санкт-Петербурдааҕы антропология, этнография музейа Петр Первый ыйааҕынан 1714 сыллаахха тэриллибитэ. Ол кэмтэн ыла үс үйэни уҥуордаан бу күҥҥэ диэри киһи аймах олоҕун кэрэһилиир. Маныаха Бүлүүттэн төрүттээх этнограф-учуонай Андрей Попов Сибиир омуктарын үөрэтиигэ киллэрбит кылаата үрдүктүк сыаналанар. Екатерина Мосова, Егор Никифоров, Иван Семенов, Саҕат Билиэнтэ, Дьокуускай. 11 Паралимпиада түмүгүнэн аныгыскы Соҕуруу Кореяҕа буолар оонньууларга Саха сириттэн саҥа ааттар бар буолуохтарын сөп диэн баҕа санааларын Сочиттан тиэрдэллэр. Ол курдук бу күннэргэ Паралимпиада ыытылла турар куоратыгар доруобуйаларыгар хааччахтаах 575 спортсмен мустан күрэхтэһэ сылдьар. Паралимпиада көрөөччүлэрин кытары Алексей Семенов көрсөн кэпсэттэ. 11 Паралимпийскай оонньоһаллыаҕыттан көтүппэккэ кэтии олорор Афанасий Лаптев Паралимпиада саҕаланыаҕыттан күннээҕи графига уларыйан, маҥнайгы уочарат күрэхтэһиини көрөр. Быыһыгар үлэлээтэр, спордунан дьарыктаннар даҕаны син биир бириэмэ булан телевизор иннигэр олорбута эрэ баар буолар. Хүйэбай билэн бардаам бүгүн историятын ханнык үөскээбитин хайаабытын билбитим диэн. Онтон бу кэмҥэ Сочига Саха сириттэн 60 киһилээх делегация тиийэн сылдьар. Оонньууну илэ харахтарынан көрө сылдьар дьон кэпсииллэринэн үгүс спортсменнар 2012 сыллааҕы сайыҥҥы көрүҥнэргэ эмиэ кыттыбыттар эбит. Маныаха Настя Диодорова табылыннаҕына аныгыс кыһыҥҥы оонньууга холонуон баҕарарын билиннэ. Паралимпиадаҕа сноуборга холобура кыттыам кыттыахпын сөп этэ диэн бэйэтин холобура баҕатын доктор биллэрэ. Онон холобура күүскэ ылсаммыт биһиги үлэлиир буоллахпытына биһи кыыспытын Настяны холобура сноубордка даҕаны дьарыктаан бу Кореяҕа уже реальнай маннык кыттааччылаах буолуохпутун сөп эбит. Доруобуйатыгар хаачыстаах спортсмен ситиһиитинэн аан дойду санаата көтөҕүллэр диэн өйдөбүллээх паралимпийскай тыын кыаммат оҕолору спортка көҕүлүүр. Ол курдук оонньуу буолаатын лицей үөрэнээччилэрэ спортивнай куруһуокка суруттараллара биллэ элбээбит. Спорка ылбытым Алар бит Открытие түҥкүлээбитим иин өлө. Bizерге көрөчүбүн интернетме киирэн көрөмүн. Таптарны билин интернет бу барда. Кыа дьалары основан үөрөбүн. Билин еще кыа бастыга дьалар. Киһиллааҕын Лондон киэнин көрбүтүм. Онно үчүгэйдик кэтээн көрбүтүм. Үлэ хараҕынан көрбүт интэриэһинэй ба. Буда. Тутталларын көрүөххэ сөп ба. Олимпиада аһыллыаҕыттан дойду бүттүүннэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны ордук ыалдьыбыта. Ол түмүгэр соторутааҕыта түмүктэммит историческай олимпиада түмүгэ Паралимпиадаҕа эмиэ хатыланыан сөп буолла. Бүгүҥҥү күн туругунан Россия 10 кыһыл көмүс мэтээлинэн инники күөҥҥэ эрэллээх таҕыста. Алексей Семенов, Иван Семенов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.